esse jogo do Coritiba, queria que você fizesse mais uma avaliação, né, de mais uma partida em que o Coritiba vem de extremos dentro de um jogo, né, de um primeiro tempo muito abaixo, depois um segundo tempo, muito em função também das suas mexidas, a equipe voltou ligada no 220, conseguiu esse empate. Queria que você falasse um pouco sobre o sentimento desse resultado também, né, em casa. Ficou um gosto mais de derrota pelo placar, um gosto de vitória mais pelo contexto de como foi. E essa avaliação desses extremos, né? Por que esse rendimento, como explicar esse rendimento do Coritiba dentro do jogo? Bom dia, boa tarde. Explicar o rendimento é difícil, mas quando qualquer time entra a começo do jogo como na maneira que entramos, não focado, não ligado ao 100%, ocorrem estas coisas. São duas ou três chegadas deles. Uno fue gol, acho que por errores individuales, y otro por penal, ¿verdad? Por no estar al 100% enfocado. Entonces, fica difícil desde ese punto empezar un nuevo juego a partir de ese resultado, porque uno está corriendo por atrás, facilita el juego del rival, que estaba recuado, que estaba atrás, que solo buscaba transición. Y por más que tuvimos muchas chances de gol, hoy no fuimos felices en el primer tiempo por falta quizá de presencia de área o caprichar un poquito más, porque tuvimos dos o tres de Paixão, por ejemplo, que podría haber hecho la diferencia. Estaba en segundo tiempo, por supuesto, mi labor buscar una solución, trocar a Viró, poner a Egidio, que es un poco más ofensivo, buscar un poco más de llegada directa al área, Adrián para eso, acompañar a Leo, que estaba muy sosillo en ese momento del primer tiempo. Y el otro lado, un cambio obligado de Mateus porque sintió acho que fue una coxa derecha. Entonces tuvimos que hacer tres trocas que dieron un aire nuevo y a partir de eso fuimos encima de él, ¿verdad? No conseguimos lo que queríamos, pero no desmerito el empate porque al ser un juego prácticamente directo con un concurrente directo, ficamos en las mismas posiciones de distancia. Gustavo, boa tarde. Boa tarde. Pegando um trecho da sua primeira resposta em relação à forma como o time entrou, né? Tem como explicar essa questão psicológica? Imagino que é isso que você esteja citando e trabalhar para que não se repita. O Coritiba algumas vezes saiu perdendo no primeiro tempo, teve que correr atrás nesse campeonato, né? E até entrando na parte mais tática do jogo, assim, por que você acredita que no primeiro tempo, com laterais mais defensivos, o time deu tanto espaço, né, para o Juventude pelos lados, e aí com homens mais ofensivos no segundo tempo conseguiu não dar tanto esse espaço? Boa pergunta. Bom, há coisas que o treinador sempre assume, y hay cosas que uno no puede tirar la responsabilidad también así. Asumiendo responsabilidades, uno aprende, uno mejora. Con errores y con aciertos, uno mejora. Entonces, no funcionó. No hay una respuesta. Se trabajó bien una semana, se hizo el trabajo que tenía que hacer, se brindó información. Pusimos los jugadores que creíamos que nos iban a dar una seguridad defensiva primero y nos iban a dar un respaldo ofensivo, mas no funcionó y son cosas que uno no se explica de repente, rendimientos disparejos de un juego a otro, y uno no tiene cómo saber ese tipo de cosas, uno no sabe cómo va a acontecer. Entonces, primero, asumir esa responsabilidad de armado de team y primeros, como tiene que ser, el entrenador tiene que asumir. Y después me toca a mí cobrarles a ellos individualmente o grupalmente. Morínigo, boa tarde, tudo bem? Você citou aí gols perdidos pelo Igor Paixão que poderiam ter feito diferença, mas em compensação ele deu duas assistências. Eu queria que você falasse um pouco desse outro lado dele, a importância dele ser um garçom para o time, e também sobre o Léo, que chegou numa marca importante aí essa semana, de estar no top 5 aí dos artilheiros do clube. Então, desses dois jogadores especificamente, por favor. Bom, todo mundo sabe da qualidade de Igor, não só fazendo gol, sino com boas assistências.
Están llevando mucho tiempo, más de un año jugando juntos. Eso favorece también, por supuesto, a que ellos se comprendan bien, se entiendan bien y se identifiquen dentro del campo. Lastimosamente hoy no le tocó a Paixón, que tomó dos buenos balones en el primer tiempo, una de las cuales fue al palo, al travesaño. Más estuvo Leo, que siempre es lo que esperamos de él, que esté siempre. Estamos haciendo goles, solo que nos falta un poquito en la zona defensiva volver a tomar esa seguridad que en algún tiempo hemos demostrado. Marínigo, você acabou de dizer sobre a segurança defensiva. E o Coritiba, é claro que são campeonatos completamente diferentes, mas os jogadores são os mesmos. E o Coritiba sempre teve essa marca dessa segurança defensiva na temporada passada. E agora parece que a gente nos números a gente não consegue ver, traduzir muito bem, porque são muitos gols que o Coritiba tem levado nesse Brasileirão. Isso você percebe que é algo de foco, de falta de foco? É algo que você precisa ser trabalhado ao longo da semana? Você percebeu isso ao longo da semana ou foi algo pontual mesmo ali do primeiro tempo que não funcionou? Bom, nesse aspecto, havíamos falado ao começo da temporada que a série é isso, muito mais qualificado os jogadores, muita mais velocidade, não precisa de muitas acciones para fazer gol. Entonces la diferencia la está marcando eso. Se trabaja en esa parte de seguridad defensiva. Yo gusto mucho que mi team sea bien marcado, que mantenga el cero, porque a partir de ese cero uno le da posibilidades de hacer acima también. Y lo estamos haciendo goles. Solo que esa primera parte no estamos cumpliendo bien. Y la seguridad defensiva no depende solamente de los defensores. Es de todo team, el trabajo tiene que ser de todo team, así como el inicio y la construcción del juego. Es para seguir trabajando, estamos buscando, el club y el departamento de fútbol está buscando opciones también, mejores opciones. Precisamos tener esa competencia dentro del elenco para elevar la performance de cada uno. Boa tarde, Morínigo. Logo após o segundo gol do Juventude, a gente escutou algumas vaias provenientes das arquibancadas, especialmente para o Biro e para o Henrique, né? No intervalo, você acabou tirando o Biro e colocando o Egídio. Foi mais uma opção tática ou para preservar o emocional do garoto? Não. Aqui são jogadores de primeira, já não são meninos, já são todos grandes. Tienen que aprender a vivir com a pressão, assim como estuvo Henrique. Foi um segundo tempo maravilhoso dele. Y bueno, la gente juzga y prejuzga mucho, comprendemos, pero son pocos, no son muchos. La torcida estuvo al máximo hoy, alentó en todo momento, un segundo tiempo maravilloso, empujó. Esa es la ayuda que precisamos. Por supuesto que hay gente que viene más negativo que otra cosa. Y quizá para esa gente que está todo el tiempo así, el sector visitante está a otro lado. Nosotros precisamos de gente que esté con nosotros y la hinchada, la torcida nunca abandona, dice. Nosotros oleamos eso, aprobamos eso y agradecemos eso mucho. Más, tanto jugadores como mi persona no se deja llevar por lo que grita, sino va a ser una locura. Si yo escucho troca ese, troca otro y voy a hacer, no, yo no trabajo de esa manera. No trocaba cuando ganaba, no troqué el año pasado por presión, no troqué porque tengo convencimiento de lo que hago día a día. Boa tarde, Gustavo, tudo bem? O Coritiba mostrou dificuldades defensivas para conter as investidas do Juventude. Com isso, o Henrique está fora contra o Flamengo. Como armar a equipe para conter o time do Flamengo sábado que vem? Aí não há muito secreto, Guillermo seguramente vai estar em lugar de ele. Agora, a estratégia e a formação todavía no la tenemos clara, vamos a trabajar de acuerdo al juego que les hagan también ahora. Y por supuesto que va a ser una semana de toma de decisiones donde ellos van a tener que ganar su posición cada uno. Gustavo, essa semana teve a queda do transfer ban, que tanto vinha incomodando também a torcida, a diretoria, acredito que até vocês mesmos da comissão técnica. Coritiba resolveu essa situação, janela de transferências próximas.
Como tem sido essa conversa com a diretoria por reforços? Tem posições que acabam sendo tratadas como uma prioridade para a comissão técnica? Como que isso tem sido lidado internamente? Repetimos novamente, não é uma excusa, não viene sendo excusa, mas há muita diferença em tema orçamento. Quando você não tem um orçamento limitado, tem um mercado limitado. Então, por las posiciones, por la cantidad de jugadores que nosotros precisamos, tenemos que hacer un trabajo muy cierto. No podemos equivocarnos en esta etapa. Y se está trabajando mucho, mucho. La directoría está apoyando todo. El departamento de fútbol está trabajando mucho, con muchos nombres, tratando de encontrar lo mejor para nuestro team. Buenas opciones certeras que vengan a tomar posición o abrigar por una posición. Necesitamos sumar, precisamos opciones, precisamos elevar nuestro rendimiento en este fin de la primera etapa y comienzo de la segunda, por supuesto, elevar el rendimiento al máximo porque todos los teams están trayendo jugadores y a cantidad y están mejorando y va a ser una segunda vuelta o final de primeira volta bastante peleada, brigada. Foram duas semanas de preparação para jogos em casa contra times da parte de baixo da tabela e até nas conversas e entrevistas com os jogadores eles falavam, né, de aproveitar que o Coritiba ainda entrou para essa rodada como o segundo melhor mandante do campeonato. Agora inverte tudo, né? São dois jogos fora de casa contra dois adversários de parte de cima assim, da tabela, o que pensam em brigar lá na parte de cima da tabela, o Flamengo e o Corinthians. Em que momento você acha que chega o time para isso, para dar essa resposta, que é um assunto velho já, né? Do Coritiba não estar conseguindo responder no Campeonato Brasileiro como visitante, que vai ser necessário pontuar nesse momento? Sim, é algo que estamos trabalhando há muito tempo com o departamento de futebol, a parte psicológica, de tirar um pouco essa história ruim que temos de jogos de visitante. Não, os jogos hay que jogar. Uno no puede ir de menos. Claro que tenemos mucha voluntad y por supuesto que tenemos muchas esperanzas de hacer un gran juego, porque son los juegos que dan gusto jugar, que a uno le eleva a un patamar diferente. Ya lo hicimos con algunos que siempre están en la primera posición y lo podemos volver a hacer. Entonces, hay que jugar, hay que prepararse, hay que enfocarse y jugar los juegos, por sobre todas las cosas. Morínigo, você entrou na lista dos 10 treinadores que mais jogos fizeram à frente do Coritiba. E claro que a tua profissão tem muitos altos e baixos, o campeonato tem altos e baixos, né, como a gente tem visto recentemente. Que balanço que você faz desse teu trabalho na frente do clube do momento atual? O balanço eu lo hago dia a dia, semana a semana, e até jogo a jogo. Não tomo como personal, algo personal, não busco elevarme yo, sino busco que el team consiga lo que estamos proponiendo, lo que queremos buscar, que es ficar en Serie A. No olho mucho por los números, voy en día a día y procuro hacer mi mejor cada día para apoyar y realmente que sirva mi trabajo para Coxa. Morínigo, falando um pouquinho ali do meio campo, também você fez uma escolha hoje, né, ali avaliando o Tony Anderson sempre ali no começo, depois ficou fora por conta de lesão, voltou e hoje você colocou ali o Fabrício Daniel. Queria que você falasse um pouquinho dessa tua escolha. Eu sei que tem o trabalho ao longo da semana que você observa, mas a gente também sabe que ali o meio campo perdeu hoje o Val, por exemplo, suspenso, não tinha muita opção. Dentro dessas opções, o que você enxerga como ideal para o meio do Coritiba? Como ideal, el tiempo va a hablar que cuál es el ideal. Es una buena opción por el juego que hizo Fabricio contra Fortaleza, porque Tony no fue bien en ese juego. Estamos recuperando sí a Regis, que está trabajando bien. Medio campo, nuestras opciones y características de hoy. Por supuesto, nuestro capitán William con Matías, que soltamos un poco más, pero Matías es un cara más marcador, quizás no tanto en la creación. Y perdimos un poco esa bola longa, ese cambio de lado, el remate que nos podría haber dado Val, o en esa generación de juego que nos daba André. Entonces,
las opciones fican siendo limitadas. Teníamos también a Bernardo, que es la misma característica que tanto de William como de Galarza. Entonces, las escolias fueron hechas a base de lo que achábamos que iba a acontecer. Fue bien, Matías corrió mucho, llegó mucho, recuperó bastante, brigó mucho con William. Pero carecimos un poco de yogo y en el primer tiempo Fabricio no tuvo mucho espacio para movimentarse y segundo tiempo tuvimos que hacer la troca para tener otra idea de yogo y en medida funcionó, mas no era lo que queríamos como resultado.